To apni khan premium bike khan bisari ase, premium bike khan SS Motors laga new shop ase yate de. Etu new shop ase, new shop laga update to moi apni khan logote share kuribo. Etu age te apni khan etu video to share kuri dibi, kun kun manu bike lover khan tahan karne ase. Yate pura gari premium bike khan loise koile ki ki benefit ase, etu bi moi apni khan ke kobo. Free helmet aru extra gift bishi pabole ase. Aru yate gari khan condition khan ekdum good condition te ase, well maintain te. Apni khan refinance kuribo bhabna kuri ase, refinance bi available ase. Yate ahibi, shop te visit kuribi. Everyone, aji moi apni khan scooty khan la update bi dikhai thakibo. Etu sabi, Ntorq khan toh bishi rakhi na ase yate, aru bishi colorful khan rakhi na ase, sabo paribo. Aru yate ase SS Motors, SS Motors la pura update moi apni khan logote share kuribo. Etu sai dibi, gari la aji la update khan toh moi apni khan logote pura share kuri thakibo. Hello family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi ahi kena ase SS Motors te. SS Motors laga new new update ki ase, moi apni khan logote share kuribo. Etu age te moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kuri dibi. One by one moi gari khan la price apni khan logote share kuribo. Aru yate pura gari kinise koile ki ki benefit ase, etu bi moi apni khan logote share kuribo. Aji yate pura jiman bi scooty khan lobo, loi kena jabo, tai khan karne gift ekta specially rakhi bole ase. Aru with yate free helmet ekta dibole ase. Price khan kiman rakhise, etu bi moi apni khan logote share kuribo. To etu age te etu la area address to moi apni khan logote share kuri dibo de. Etu ase Bokajan, Karbi Anglong te ase. Thik Bokajan Daily Market la osor te. Etu ase Daily Market, yate ase shop. Aru apni khan Dimapur para thik ahi ase koile, thik Nagaland gate para apni khan etu sabo paribo highway, national highway, highway para aise koile etu sabo paribo SS Motors eneka board likhi na ase yate. Aru thik opposite te etu gas agency bi, etu ase gas agency. To cholo, etu ase, etu la area la address to apni khan logote share kuri dise. Price khan kiman ase, etu bi moi apni khan ke share kuri dibo. Etu Dio ase, Honda Dio. 2024 model ase. Etu la price tu hobo 82. Hoi. Aro etu bi same Dio ase. Etu to Dio 120, 125, 110 cc ase. Etu la price to 85 hobo. Etu 25 la model ase. Hoi. Aro etu ase Ntorq. Hoi. 24 model ase. Etu la price ase apunar 82. 82. Hoi. Aro ephale aro bi Dio ase. Dio bole Ntorq ase, sai lobi. Sob new collection ase. Hoi. Etu la price Ntorq la tu sob same model ase, 24 la ase, aro price bi apni la etu 82 dibo. 82. Hoi. To etu khan EMI te lobo paribo? Aram se lobo paribo. Documents ki ki lage? Documents apnar Aadhaar card, PAN card aro bank passbook lagibo. Bank passbook. Dimapur la document hoise koile hoi jabo? Hoi jabo, hoi jabo. Chumukdima loge aram pura hoi jabo. Chumukdima to apni khan Hoi, hoi, hoi. Age to 21 plus hobo lagibo. Hoi. To ase Honda Activa. Hoi, 110 cc ase. 2022 model ase. Etu la price ase 75. 75. Hoi. Aro etu bi ase Honda Activa. Etu ase 125 cc. 2023 model ase. Apni la etu la price ase 80 giribo. 80 giribo. Hoi. Aro etu ase Suzuki Avenis. Hoi, 2023 la model ase. Etu la price hobo 70. 70. Hoi. Aro etu bi ase Ntorq. 2024 model ase. Etu la price hobo 82. 2. 82. Hoi. Aro etu bi ase Honda Dio. Honda Dio. Hoi. Etu 2023 model, 24 model ase. Etu la price hobo 82. 82. Hoi. Aru etu ase Black Panther. Hoi, hoi. Etu to 25 la ase. 2025 la. Hoi, 25 la Ntorq ase. 2025 la Black Panther kunba lagi ase koile to, yate ahi kena lobo paribo. Hoi. Aro etu la price hobo 85. 85. Hoi. Etu ase Jupiter. Jupiter. Hoi. 125 cc. Hoi, hoi. Duita ase. Ekta etu ase 125 cc, etu 2025 la model ase. Aro etu ase 24 la model. Hoi. 24 la to apni 70 pura pabo. Aro 20, hoi. Aro 25 la to apni 75 pura pabo. Hoi. To sabo paribo, garir chakka khan, tyre khan to grips khan to etia bi original ase, paint bi original ase na? Hoi, hoi, original ase. 5 ase, apni R15 lage koise koile yate ase, pai jabo. Etu V3 ase. V3 ase. Hoi, 2023 model ase. Hoi. Etu la price ase 125, 1,25,000. 1,25,000. Hoi. Aru etu Apache. Apache. Hoi, BS4 lage kole yate ase. BS4 na? Hoi. To etu la Etu 2018 la model ase. 2000? 18 la. 18 la. Hoi. Aro etu la price ase apni 55. 55. Hoi. Etu bi same Apache ase, etu white color ase. Etu bi BS4 la ase. Aro etu la model to 2018 la ase. Etu la price to 50 hobo, 50,000. 50,000. Hoi. Aro etu apni FZ pabo. FZ. Hoi. Yamaha FZ. Etu apni 2022 model ase. Etu la price to 70 koribo. 70. Hoi. Aro etu Splendor Plus. Splendor Plus. Hoi. 2023 model ase. Etu la price to apni 55 koribo. 55. Hoi. Aro premium bike khan moi logote ase, new stock te ase. Moi la aro ekta new, matlab showroom khulise na, to tate ase, chol moi apni ke dekhai dibo. Ase moi la new shop. Hoi. Apni Dimapur pora ahise kole yate ase, aro ami la purana shop to olop age te ase. Etu ase na? Hoi. Next etu ase. Aru ami khan Dimapur pora ahise kole etu National Highway pora ahise kole thik gas agency ase. Etu gas ase etu. Acha. Etu la opposite te etu showroom tu ase na? Hoi. Etu la premium bike kene ase na? Hoi, hoi. Premium khan. Hoi. Ahibi, sai jabi. Chalo, premium khan. To etu ase? R15. R15. Hoi. V4 ase etu. V4 ase. Hoi. Kiman ase? 2024 model ase. 2000? 24 la model ase. 24 laga ase. Hoi. Etu la price to hobo apni 170. 170. Hoi. Gari to enika ase, condition to good condition te rakhi na ase. Aru yate ase Aro Avenger. Hoi, Avenger. To Avenger to kinika dise price? Etu 2025 model ase. 2000? 25. 25 la. Hoi. Etu la price hobo 110. 110. Etu bi Assam registration kurina ase na? Hoi, hoi. Second ase etu MT. Hoi, MT-15. MT-15. Oh. To kunba manu MT-15 bisari ase koile etu sabo paribo de. Yaar. Yaar. 15. MT-15. Hoi, etu la year ase 2023 la model ase. 2023. Hoi, 23 la model ase. Etu la price hobo 130. 130. Etu khan loise koile ki kiba gift khan pabo na napabo? Hoi, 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 pabo. Moi la side pora ahise koile. Hoi, apni la side pora ahise koile ekta gift bi dibo, aro plus ekta helmet to paboi. Moi la customer ahise koile. Hoi, hoi. Moi la customer ahise koile personal ekta gift bi pabo aro with helmet. Hoi. Free. Hoi, free. Acha. Second aru ekta ase yate. Etu ase Pulsar. Pulsar. Hoi. To Etu 2024 model ase. 2024 la. Hoi. Price kiman rakhisile etu? Etu la price to 95 hobo. 95 hobo. Hoi. To etu ase, aru ekta ase. Etu ase Apache RTR. Hoi. V4 ase. V4 ase na? Etu price kiman rakhisile? Etu la price bi same 110 eneka hobo. 110 eneka ase na? Hoi. Second ase? NS 125. 125 na? Hoi. 2024 model ase. 2024. 25 la ase. 25 la ase. Hoi. Price kiman rakhisile? Etu 85. 85. Hoi. Aru yate ase Pulsar khan. Hoi, etu Pulsar 125 cc. Etu 2024 model ase. 2024. Hoi. Aru etu ase Apache. Apache. Hoi, etu 2V ase, etu registration Nagaland number ase. Acha. Hoi. Bishi manu khushi pai Nagaland registration to. Hoi, color bi blue color ase. Blue color de na? Price kiman rakhise? Etu la price to apni 1,05,000 nisina hobo. Hoi. Second aru ekta ase etu. Etu N160. N160. Oh. Aru etu ase Pulsar N160. N160. Hoi. Black color de, etu bi ekta bhal ase. Etu 2024 model ase. Acha. Hoi, etu la price hobo 110. 110. Hoi, 1,10,000. 1,10,000. Hoi. Aru etu ase Hornet, Honda. Honda laga na? Hoi, Honda la Hornet. Kiman rakhisile etu? Etu 200 cc ase. 200 cc. Hoi, 2024 model ase. 2024. Hoi. Price to kiman rakhise? Etu la price hobo 1 lakh. 1 lakh. Hoi. Aru yate bhitor te jaise koile apni khan sabo paribo. Etu Bullet khan bishi rakhi na ase. Kunba manu Bullet khan lobo. Kiman? Etu 125, etu 110. Model. Etu 2020. Pai jabo. Etu 2019 la model ase. Hoi. Etu la price hobo 125. 125. Hoi. Aru ekta ase, etu bi ase 2020 model. 2000? 20. 20 laga. Hoi. To etu la price kiman ase? Same, etu la price bi 125 e hobo. 125. Hoi. Ase na? 1,25,000. Aru yate ase aru ekta Gixxer. Hoi. Gixxer kunba lobo bhabna kuri ase koile to NL registration te kuri na ase. Aru tyre khan sabo koile to tyre khan bi good condition te rakhi na ase. Apni khan ahibi, sai kena gari khan test drive kuribi. Gari laga registration ketia laga asile etu? Etu 2024 la ase. 2024 laga model ase. Etu la price to apnar 98 nisna kuribo. 98. Hoi. Aru second ekta ase 160 na? Hoi, NS 160. NS 160, white color, white and black te bhal ase, Assam registration kuri ase. Kunba lobo bhabna kuri ase koile to, etu ekta loi jabo paribo. To etu ma'am, etu la price to kiman rakhisile? Etu la price to, etu model to 2024 la ase. Etu la price to 1,05,000 giribo. 1 lakh? 5,000. 1,05,000 di etu loi jabo paribo. Aru finance hoi jabo kiman? Hoi, hoi, finance bi paribo. Etu sob paribo. Sob finance kuribo paribo na? Hoi, hoi. To apni khan finance lobo bhabna kuri ase, to finance available ase. Second. To etu ase aji la update apni khan logot share kuri di ase. To kunba lobo bhabna kuri ase, screen te dia number te contact kuri na ene ahibo paribo yate showroom te. Finance available ase, refinance lage, service lage koile service bi takhan logote yate provide kuri ase takhan showroom te. To ahibo paribo, screen te dia number te call kuribi. Thank you for watching.